Maraş Manşet Haber Merkezi sunar. 12 Şubat ilçesi 5 Nisan mahallesinde bulunan ormanlık alana kesim yapmaya gelen orman işçileri ağacı asılı halde erkek cesedi gördü. Karşılaştıkları manzara karşısında büyük bir şok yaşayan işçiler durumu hemen 112 acil merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri çürümüş ceset için soruşturma başlattı. Manşet. Gerçek çok net.